rambutku mau dipotong sampai ngetutupin dagu aja. Potong sampai nutupin dagu. Ya, Dalam sampai, arti berarti layernya agak tinggi ya? Ya. Jadi biar ngetutupin lebar muka. Lebar muka ya. Jadi Cici nggak mau gunting yang kelihatan mukanya lebar makin bulat ya. Sebisa mungkin tadi udah dikasih kisi-kisi, harus tirus. Iya benar. Benar ya? Benar. Nah, aku jelasin guntingannya ya. Guntingannya ini adalah guntingan lebih ke haskat, tapi request dari Cici nggak mau ditipisin karena rambutnya udah tipis. Udah tipis. Nah itu oke lah. Tapi nanti yang bagian belakang itu ada trap ya. Jadi trap itu kayak ada panjang pendek. Jadi kalau di sini sudah dijelasin dari awal seperti apa guntingannya. Sama nanti aku kasih poni tipis-tipis ya di sini ya. Ala-ala drakor. Benar. Bagian atas ini agak tipis dan aku saranin Cicinya keriting akar rumput.